los niam Nkaj? Zov, zov noj qaub. Tshav ntuj kub cuag li, tseem mus khaws tau ib co qaub los noj. Ces koj muaj nyuam los cas koj nqis qaub cuag ko? Tsis muaj, tshav ntuj kub kub. Noj, noj. Kuv tsis noj. Qaub laj siab kawg os. Kuv tsis noj. Niam Pov Tsuas, ob peb hnub no nej nyob xwb los? Nyob xwb, tshav ntuj kub kub nyuam qhuav ua teb tas ces los nyob no na. Tsis muaj, nyob nej ua tas tsis muaj tsis ua cas? Tsis muaj. Cas lawv tso nej xyoob ntawd, dauv los ntawd ntawd, cas koj tsis hais lawv muab txiav? Yog kuv mas kuv tsis nyiam kiag lawv cov me xyoob ntawd. Tuaj, qhab naj na, kuv twb kom lawv txiav, lawv tseem hais rau kuv tias yog kuv nyiam li cas yuav kom kuv txiav na. Es kuv yuav cas txiav? Qhab naj kuv mus hlawv khib nyiab rau ntawd na, phem tsis phem xav maj ywg dej nraud tuaj kuv qhov cub tuag tag. Koj na, kuv tsob txiv tsab thoj ntawd na, rawv ib qho me me no rau tod na, lawv xav maj cev kiag dab tuag tuaj kom kuv ces muab txiav tam sim ntawd ha. Phem tiag. Cov niag xyoob dauv los ntawd mas kuv tsis nyiam kiag lawm, yog txwj dauv los ntawd ces nws muaj nab ces yuav los ntawm yus tsev. Yog, tab sis mas phem heev hais tsis tau li. Phem tiag. Tseem ceeb tshaj plaws mas tus poj niam phem tiag tiag li. Qhia koj xwb. Ub, kav liam mas thaum es nyob ua ke ces no yuav tsis tau sib ua thiab, tab sis yog kuv na, kuv mus yuav tsuj los muab txo kom tuag kom tas li. Yog kuv na, yog them mus ntawd rau kuv na. Yog yom. Tsis mus. Tab sis kav liam. Ub, niam Nkaj, kuv hais koj, kuv lam qhia koj xwb. Ib niam txiv hnub ib na, sib ntaus, tus niag mas heev tiag tiag, xam muab muab aib txiv ncaws ncaws aib txiv xam muab khiav nkaug na. Ub, yuav cas niag poj niam koj phem luaj li. Phem tiag tiag. Kuv ntsia ntsia niag txiv ib chim kuv cas xav luag tias niag txiv yog niag txiv twb yog tus txiv neej muab kav ntshai nkag hoob nab. Kuv hais koj, koj txhob mus hais qhia koj paub. Tso siab, kuv mas tsis muaj tsi li tej koj. Peb nyob sib ze no mas sib ntaus tag li kuv mas ntxub tshaj. Cas niag niam heev luaj yuav ua li ntawd na. Yog koj mas txaus ntshai dhau cov nyab zoo li koj na. Qhia koj paub ntawd kom koj txhob mus tom lawv. Ob, kuv twb tsis mus tom lawv li os, lawv es phem phem twb tsis mus li koj. Yog koj yuav tuaj tuaj ntawm kuv xwb os, kuv mas kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam lus taug xaiv, kuv tsis nyiam hais ub hais no rau leej twg li na. Niam Nkauj, qhab naj muaj ib npag, kuv hnov ces mas ces npaum nkaus ces dab tsi kuv maj mam mus nyas, kuv saib na, ces niag qaib xwb. Ces qaib muaj pim muaj qau tib si. Kuv ntsia kuv xav luag kuv saib na ntus, tej nyuag qaib twb tsis muaj pim muaj qau ces cuag. Ces qaib muaj pim muaj qau tib si thiab. Nkaum hoob nab ha, ces niag txiv na es qaib los ncaj ntawd ces qaib. Phem tshaj, phem tiag ho. Ub, niam Pob Tsuas, kuv tuaj ntev thiab ces kuv mus tos me nyuam los me nyuam yog lawv ntawd, kuv mus tos me nyuam, lwm xyoo mam tham dua. Ua li ntawd mas. Ces kuv pais. Ua li os. Koj na. Fab luaj thiab, niag thaub tsov tom no tsuas hais mus ua si tas li xwb tsis los nrog kuv. Tus tej niag no fab dhau na. Tej laj kab no vau tag thiab, tsis muaj txiv los tu mas ntuj nyuaj dhau li os. Ub, tuaj los. Kuv tseem ywg hais tias cas tej laj kab no fab thiab vau tag li, niag thaub tsov tom ntawd mus ua hluas li ua hluas xwb tsis los pab kuv txheem kho laj kab rau laj kab puas tas na ha. Es koj pais dab tsi los na? Niam Pov, kuv mus tom lawv los na, es no niam Pob Tsuas hais tias koj na xam maj phem tej qaib tej npua los koj txawm muaj pim muaj qau thiab koj mas phem tiag tiag li, koj tseem es no muab dej ywg mus rau lawv qhov cub thiab no mog. Nej tsov tom ntsej muag niam Pob Tsuas ntawd na, ua cas nws tseem hais li ntawd kuv thiab, kuv niag phem li ntawd los ua cas? Es kuv qhia koj no kuv pais os. Kuv yeej tsis zoo siab kiag li na, ntsej muag ntawd kuv yeej tsum mus hais xwb ntag. Niam Pob Tsuas, koj tus niag ntsej muag ntawm koj na, ua cas koj yuav mus txawj dag luaj li, koj niam mus dag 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 hais tias kuv mas niam phem npaum ub npaum no na, kuv niam tog xaiv npaum ub npaum no thiab. Cas sib sib ceg pem na. Ub, zoo nkaus muaj cam suv thiab sub a. Ub, muaj cam dwm mus saib sab, mus saib lawv sib ceg sab. Ui. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, koj tuaj dag li ub li no hais tias kuv mas niam phem npaum ub npaum no puas yog, ces qaib me npua muaj pim muaj qau tab sis no puas yog? Tus ntsej muag ntawm koj, koj tus ntsej muag ntawm koj na, kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, koj tuaj thab kuv, kuv ntaus koj tuag tsum ntag ho. Koj tuaj thab kuv koj puas yog, koj tuag tsis muaj neeg lav ntag ho, tuag ntawm no los tau ntag ho, tus ntsej muag ntawm koj na. Kuv twb pw hauv no thaum twg los lawm. Tab tom nkauj pog no mas phem tshaj plaws. Cas ntawm ua nej ntev cas tag, qhov no noj qub yam laj vog twb tsis nco qab tom hnub qub tas li. Xav hais tias yuav xya kuv na, tseem tsis txaj thiab mus thaum twg ne. Niam Pov no las, kuv koj txheej txhoj thiab tiag. Thiab tsis txais thiab. Cov tom niam Pob Tsuas ntawd na, coj muaj phem tshaj plaws li. Sib ceg nyuag no xwb na, cawm lub thoob no tag kuv qhov no, kuv twb tsis nco qab tom hnub qub, tos nco kuv ti nkaus kuv pog thiab kuv yawg nkawd tsev xwb. Niam Pov no los cas kuv tseem nyob tsis nyob kuv tseem tuaj theej txhoj, kuv tuaj theej nab thib mob thiab, khiav tsis txaj kuv thiab. Kuv twb pw kuv qhov no thaum twg los na. Tav tos na, sawv mus tsev, ho pw no, tag kis muaj maj xus tuaj theej luag tshaj, pom dab lawm los cas, ti nkaus pog thiab yawg nrog lawv vaj lawv tsev los. Mus tsev saib, cov tom, them diam, txhob cia rov qab ntsib kuv dua. Nyob pem tsev pem xwb yog, twb tias kom txhob qhia txhob qhia no tseem qhia thiab. Kuv mus txog mas nws mag kiag xwb no na, tus neeg no na. Niam Pob Tsuas tuaj sav, tsis khiav pliag mas niam Pob Tsuas cim. Txawj ntshai tuag mus koj ho tuag xaiv ua tsi. Koj tus neeg koj, koj txhob cia kuv ntsib koj qhov twg na. Koj ntsib kuv ntsib koj qhov twg mas koj mag kiag ntag. Cas mus tuag xaiv los tim koj thiaj li muaj tej plaub tej ntug no tas npaum no mas tsov tom. Nyuam qhuav noj mov tas cas ntsuav tas dev ne. Ub, cas tseem tuaj lig zog thiab, tsis ncaj nws noj mov thiab ne, ncaj ntsuav tas dev xwb. Kav liam, ntshai yus txoj hmoo phem phem li no. Ntsuav cov tas dev los? Tuaj mas. Zaum ces zaum xwb mas. Yeej muaj siav xwb tuaj has, chim siab tshaj na. Laj laj tau tuaj txog koj li has. Koj muaj dab tsi chim siab na hais tau mas. Maum qos, qhia koj paub. Hnub ib na, kuv tau zoo nyob tsis nyob, kuv pom niag niam Pov thiab niam Pob Tsuas nkawd sib ceg npij npheej npheej npij npheej npheej. Kuv tau zoo nyob tsis nyob kuv rov mus saib nkawd sib ceg no has, niag niam Pob Tsuas npau taws ncaws lub rau rau dej ya tuaj tag kuv qhov no, tus mob li mob na. Quaj txhob kov mas, qhia xwb txhob kov, mob mob. Kuv ces pw ntxhi hauv av ces kuv mus txog ntua kuv pog thiab kuv yawg lawv vaj lawv tsev. Kuv tsim los ces ho yog ntuj teb ntsiag to, niag niam Pov los tsis tsa kuv, niag niam Pob Tsuas los khiav tsis tsa kuv. Ces kuv pw kuv pem teg xuab moos, ces kuv pw kuv thaum twg los lawm, ces los mas npau taws tshab plaws chim siab tshab plaws. Txhob chim chim siab, tsis txhob lam tau lam pom neeg sib ceg tom tej lam tau lam mus, ces ib chim lawv cuam lub no lam ncaj yus ces raug yus ces tsis muaj neeg thauj yus pais hoo maum. Yog, twb raug ne yom, paub los tsis mus ntxiv. Lwm zaus mas pom lawv sib tua sib ntaus ntxhais liab vog los kuv tsis ntsia li na. Koj mus ntsia ntau li lawv huam yuaj raug yus tuag, zoo qhov kuv tsis tuag. Tuag ces tas dawb, kuv tsis quav quav ntsej. Lwm zaus mas kuv yeej khiav deb deb xwb, ntxhais liab vog los kuv tsuas koj tau dig xwb kuv khiav kuv quav ntsej a. Paub a. Yog koj twb pom dej dag siab nqig lawm ces lwm zaus ces ua saib txauj ib zaug ntxiv li ntawd na. Ua li mas cav tsis ntawd koj cov daim dev, cas tseem yuav zaum ntsia kuv xwb thiab tsis txawj ntxuav daim dev. Kuv mus tsev a, chim siab. Ntxuav koj cov daim dev, twb xav tias tuaj mus ncaj koj noj mov los koj ho tseem ntxuav daim dev mus dev nrhiav mov na Xeev Pab. Li ntawd mas, ces pes koj ho tuaj. Ces kuv tuaj a. Xav tuaj yau ntshav na, ncaj ntxuav daim dev mus nrhiav Xeev Pab nyob tsis tau los na. Hais yus tej lus tag mus.